Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban ruac banɛ jɛ liŋ. Bi go̱r ɔ ji̱n bi ruac bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV. Cɛ tha̱a̱ŋ ɔ ca mɛn rɛw, ca kɛ näk kä Nyakuron Cultural Center rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kɛ bi lɛr bi kula liŋ i̱ gua̱a̱ kɛ thuŋ nɛn ti naath. Banɛ wee rɛy lɛr mɛ dan ɛn go̱r kɔn liɛŋdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lar rɛy wec kä South Sudan pan kɛ thiaŋ kä Nyakuron Cultural Center ɛn ɣöö ca mɛn da̱ŋ rɛw riɛc kɛ thurbil. Geer ɛn ci naath riɛc kɛ thurbil cɛ rɔɔdɛ thop polisni ɛn täämɛ ca lat ci National Police ram ɛn la lɛri ɛ lat cɛ lat ɛn ɣöö ram ëë ci mɛn da̱ŋ rɛw bap kɛ thurbil kä Nyakuron cɛ ben rɛy thiec jɛn kä tetdɛ kiɛ ka̱n ɣöö go̱r. Ca lat ɣöö mɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛmɔ thurbil kɛl kɛnyɛ raar rɛy Nyakuron Cultural Center kä thurbil kɛl jälɛ kɛ pɛ̈th dee duɔ̱ɔ̱p ɛ lo̱ riŋɛ, duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t. Kä cua thurbil ɛn jiɛn rɛy Nyakuron, cua i̱ cu yiëëth ɛ thurbil ɛn riŋ kɛ pɛ̈th. Cu thurbil ɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ thurbil ɛn wur yiëth cu rɔɔdɛ cu yuɔr kä mɛn ti kɔak kɛ ŋuani thok car kä Nyakuron Cultural Center. Gua̱a̱th ɛn thiee kɛ Nyakuron cu thurbil mɛn rɛw tɔ̱tɔ̱ cu näk kä cuɛ ciek kɛl moc kɛ buɔ̱t rɛydiɛn kɛn mɛn da̱ŋ rɛw tɔ̱ni. Mɛn da̱ŋ rɛw cikɛ tɛth niɛn ciek kɛl ca jɛ moc kɛ buɔ̱t. Rɛy car i̱ ci kumɛ traffic ni la̱thi̱n kɛ ɣöö thilɛ thurbil mi bi wur kɛ pɛ̈th duŋni ɣöö ɛ riɛk ɛmɛ ci ben ni jɛn kiɛ ci tuɔɔk ni jɛn ɣöö bɛ tuɔɔk kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ca jɛ lat polisni tin kɔn tin diɛɛr kɛ kui̱ thɔrbiɛl tin kɔn in riec kɛ na rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ji̱ riɛk dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö nɛy ti kɔn in ger la rik la kɛn mal a tuɔɔk. Ko mi jɛ raan kɛ pɛ̈th gua̱a̱th mi wi̱i̱ thi̱n nɛ cɛ go̱r bɛ ja̱l mɛth la rik tɔ̱ la tuɔɔkɛ. Nɛmɛ ji̱ riɛk dan ci rɔ lat rɛy wec kä South Sudan kä Nyakuron Cultural Center. Ɛn ɣöö cɛ tekɛ mɛn da̱ŋ rɛw ti ci tɛth niɛn ɛn wi̱ni, ko cakɛ bap kiɛ cakɛ bar piny. Mɛn ɛ tɔ̱ kɔk kɛn tum a tum ni kiɛ dee jiɛn kɔ̱kiɛn, ko rɔm kɛn ciɛ manikiɛn. Ca la do̱ jɛn gui̱i̱n ɛmɔ kä thur in gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn tin kɔn ɛ ca yak kɛn tɔ̱ thurbil ɛmɔ jɛn thurbil dan bap mɛn da̱ŋ rɛw, cɛ mɛn da̱ŋ rɛw cɛ kɛ näk kɛ pɛ̈th, kä cɛ ram kɛl cɛ cu moc kɛ buɔ̱t ram mɔ ja̱ dul wal ɛn tämɛ. Jɛn lɛ dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ yɛ go̱r ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.